Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байтыгъта Митын Дадайы хӕдзар. Ног азы бӕрӕгбоны диссӕгтӕ аразӕджы резиденцийы сабитӕй къух бакӕнӕн нӕй. Гыццыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты фембӕлд Митын Дадаимӕ хӕссы сахатырдӕг. Дада сӕм митӕимӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕрвылбон 11 сахатӕй фӕстӕмӕ. Ног азы алӕмӕты цаутӕ аразӕджы хӕдзар гом уыдзӕн ӕвддӕсӕм январы онг. Сабитӕ дзы ӕмбӕлдзысты аргъӕутты хъайтартимӕ, семӕ зардзысты ӕмӕ кафдзысты. Уӕдӕ ӕмдзӕвгӕ хуыздӕр чи радзуры, уымӕн та Митын Дада йӕ хордзенӕй сласы адджын лӕвар. Я не первый раз пришел к Дед Морозу. Я пришел к Деду Морозу, рассказал стих, он подарил подарочек. Я люблю Новый год, это мой любимый праздник. Я рассказал дедушке стих, и он мне дал подарочек. Мы встречаем наших гостей. Чи нӕм ӕрбацӕуы, уыдоныл хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлӕм, суазӕг сӕ кӕнӕм, сбуц сӕ кӕнӕм адджын лӕвӕрттӕй, байхъусӕм ӕмдзӕвгӕтӕ аив куыд дзурынц, уымӕ. Ног аз арфӕ ракӕнӕм нӕ уазджытӕн, зазбӕласы алыварс аразӕм хъазт, фӕзарӕм. Сабитӕ ам сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынц, уый махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у.